sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Arkanor mari loráir mari laimmé dé Mog bagir zibá Thoimya Naing asé, itar torfóttun uggúa dectiyare boyan diyé dé híinodda Rohingya ókkolore lagatar Mog bagir torfóttun zulúm gorédde iín, baade Bangladec dá Bormar bordaror mari Rohingya ókkol main bum foriyóre duk fadde iínodda Min Aung Hlaing presidentor speech diyé dé híin oinno kiyóttun aró forók dé yíanor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot zibá Mog bagi boinné dé 2009 lótiyóre boinné dé ibár aijja 17 bosór furaiyé buli hoiyóre din banaiyé dé héçe zibá Thoimya Naing asé, e zulúmkór itar torfóttun pablikor hañsé endilla elan gorédde. Arkanor mari baki asé dé tinnán thon iínore 2026 yáto 2027 no cúru no óite lótiyóre añárar torfóttun hámoká kobza goríyum, eén hoiyóre yó elan goijjé. Aha, Arkanor mari Palawa thon loiyódda aró 15 wan foijjonto thonore Mog bagiye kulahale kobza goijjé. Ehón baki asé dé Aikaf, Copyu, Meong, e tiníyanore lagatar kobza goríbolla ham soler. Ossú zodi 2027 hótom ónor baade kobza gorí nofaredde óite gile, zeddúr mehénnot asé, hár ekkán takot loiyóre loráir mari añára lami zaiyum boi, eén hoiyóre Thoimya Naingor torfóttun hoódde dahá giyé. Eha, Eprilor 10 tarikká zibá 17 bosóror Mog bagir boinné dé din híbar mari tar torfóttun hoódde, Arkanor pawar ziín niki asé hókumot hótom óigiyoi goi dé 1784or baade lótiyóre 242 bosór foijjonto Arkanor zomin becadiya endilla militarir kobza óigil goi, ehón becadiya añárar kobzar mari aigiyoi goi, endilla hoó senchuri foijjonto Arkanor zomin yíanore tarár torfóttun zulúm goríyore loi zibá niki zatiyotir lorasora asé, ibáre cúru goijjé dé aijja 17 bosór óiye, yíalotiyóre Arkanor bútore practically ham gorídde héçe bútore ibá añárar insáfor hókkor larái, ar zati zibá niki asé ibá azad óibar larái, ar Mog bagir torfóttun mozbutir sáte úsong goríyore hárek porolom mari sóiyi insáfor larái ibá boni giyé goi. Ehón halot mutabek ibá boinné dé híin kiyólla óiye hoódde óite gile, becabeci bahádur Arkanor zominor fuain ókkole endilla mehénnot gorí, nizor jan kurban gorí, zohóm óiyore zedúne niki e hálot yían ainné, itaráre añára fohór gorí. Ar military councilor torfóttun hawai adda loi dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi hámla ókkol goijjé, ziín niki asé goijjé dé, iínor zoriya becabeci bekosúr pablik ókkol moijjé dé, itarár insáf ó hámoká goríyore zaiyum. Ar zentará hás gorí laráir mari duk tokolif ókkol, át theng síri giyói duk tokolif ókkol faiyé dé, iínoró honó tommare borbad nozaibó, eén hoiyóre hoiyé. Eha, Arkanore furafur kobza goríbolla buliyóre hámoká añáráttun zita foribó, ar hámoká zomin yían faa foribó dé, e biccác loiyóre, torika híba loiyóre furafur gorí lagatar laráir mari añára lamiyóre zaiyum, Arkanor zomin Arkanor pablikor átot aái zaibou goi. Eén hoiyóre Thoimya Naingor torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. E Thoimya Naing ite tar ziín niki nicár tablet ókkol, asé ammare agagura félaibar ziín íte uggúa drug lord bonibólla, endilla zatiyotir larái buli hoiyóre nam di Ruáingga ókkolore edda Arkanottún sáf gorí te uggúa baccá bonibólla Arkanor mare kucíc gorédde yíanore dahá zar. Tará ódode Bangladecót fara giyé de Ruáingga híin atikka sur gorí Arkanot gólibou de e fikir loiyóre farái no fare fán, faraileyó more fán, endilla Bangladecót da Bormar bordaror hañsar mare beca beci main bom ókkol gañraiyé, endilla Ruáingga ókkol kemottún mas saito zaile Bangladeci ókkol endilla nabdoriyar mare mas saito zadde óito gile main bom ókkol uram fori fori beca beci theng siri feler, ar siri zargoi, mori zargoi de, endilla dahá zar ódode, ziyán niki nabdoriya asé, yíanor mare endilla Bangladecór kemp Balukhali ziyán niki asé, yíanottún goto hailla 10 tarikka binna 10 bazi 30 minitor mare uggúa main bom uram fori uggúa nojuwan fuar theng sáf gorí siri giyé goi, ar gaa mariyó beca beci zohóm óiye de yíanoreyó hóbor mutabek zana giyé. De fua uwá niki endilla zohóm óiye fua híba kemp 10or mare táke de uggúa Ruáingga zibar nam niki Muhammod Sadek, 25 bosór, ar íbar den theng ziyán niki asé yían main bomor zoriya sáf gorí siri giyé goi. Baade íbare Kutufalongor mare asé de MSF hospitalor mare foila saator mare ainné, toi ta héndilla dabai ocúd goijjé, baade Koksabazaror sodor hospital asé de yíanor mare foóñsai diyé buli hoiyóre 64 nomboror Ukiya battalionor zibá niki zimmadar Zahirul Islam hoó de íbar torfottún midiyare hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ar héndilla ziín niki bordar hañsar mare mas ókkol saito zadde héçe ódode Muhammod Sadek hoó de íbayó mas saito giyé, mas saiyóre wafes aiyé de héçe endilla main bom uram foriyóre endilla beca beci zohóm ónor zoriya pablik ókkoloreyó uciyari dedde sai sitiyóre endilla mas saito zaibolla. Ar agottún Bangladecór hókumotor torfottún endilla main bom garai de iínoré sáf gorónnan beca beci zoruri, pablikor sefti sikiuritilla ar pablikor janmalor hefazot gorón hókumotor zimmadari buli hoiyóre beca diya pablikor torfottún hoó de yíanoreyó zana giyé. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara endilla main bom ókkol duniyar mare mana goijjé de, héndilla cisbis ókkol lagaiyóre pablik ókkol endilla bekusuri zulum har. Mog bagiye ziín niki zulum ottisari ókkol kotole am goijjé de, iín beca beci asé, héçe bútore Butidongor ziyán niki Hoiyasuri asé, Hoiyasurir mabolareyó ICC kuthor torfottún sáik goríbolla buliyóre Fortified Rights or torfottún goto hailla elannama niyalaiyé de héçe dorhás goijjé de yíanoreyó zana giyé. Ar kes yíanor babote Hoiyasurir mare ziín niki kotole am goijjé de héçe 600-or uore manúic ókkol mari félaiyé de híinor sobut fottor furafur faiyé buli hoi Fortified Rights or torfottún hoiyé. Ar héndilla beca beci berahámoti kotole am asé de iínoré sáik gora foredde óite gile duniyar High Court ICC r torfottún mabola soledde iínor mare golai di sáik goríbolla buliyóre dorhás goijjé buli hoi leikké. Baade mabola iínoré baiththár mare saádde óite gile 2024 Me macór 2 tarikka óiye de mabola ziín niki asé, iínoré Mog bagir torfottún Butidongor diyan Fosindagor hañsattún Military Councilor diyan niki Kamaya 550 asé, teying yíanoré kobza goríbolla kucíc gorédde héçe dhákor fara ziín asé, iínoré uçí zaibolla, farattún niyoli zaibolla order diyé. Baade ódode hédin ziín niki farailla ókkol asé, hítara order mutabek farattún zak tiya niyolodde éçe eddók rastar mare ziín Mog bagi asé, ítara rukíyoré endilla guli mari mariyóre mari félaiyé, kessúre kotol goríyoré maijjé, kessúre haçi haçi maijjé, kessúre kuñçi félaiyé, héen hoiyóre zibá niki Rocid Ahammod buli hoiyóre uggúa Ruáingga zibáye Mog bagiye walkie talkie mare beggúnore hótom gorí félo, héen hoiyóre order dedde endilla fúinne buli hoi Fortified Rights ore hoiyé dé yíanor yó sóbut hísafe raikké. Aró uggúa hoódde dé Rohima Hátur torfottún hoódde añárar femili ókkolóre Mog bagiye sáf gorí hótom goijjé, ar ziín niki maiyafuain asé, iínor yó zulúm ottasari goijjé, goronor baade iín beggín military councilor uore tulí diyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Fortified Rights or torfottún zibá director Peter Boxer zibá niki asé, ibár torfottún hoódde endilla dhorona mamela ziín asé, iín Mog bagiye torika goríyoré endilla zulúm ottasari goijjé dé, iínor sóbut fottor furafur asé dé yíanolla sóiyi insáf faibolla buliyóre ICC torfottún mamela iínor yó golaiyóre sáf gora foribó buli hoiyóre hoiyé. Ehá, ziín Ruáingar mamela asé, iínoré ICC kuthor torfottún cúru goríyoré ehón foijjonto aijjó sáit gorér Min Aung Hlaing or kélaf arrest warrant bair goríbolla request ó goijjé dé dahá zar. Ar endilla ziín niki gobá sakkí ókkol asé, hítara endilla 15 zon foijjontottún boyan ókkol loiyé, ar fothó ókkol, vidiyo ókkol meeting hísafe thík goríyoré raikké. Ar UN High Commissioner or office or torfottúno zibá report Hoiyasúrir babote kotole am goijjé dé farailla ókkolóre iínor yó confirm goijjé. Ar ehón fara híanoré Mog bagiye endilla red zone hísafe mokoror goríyoré ehón bon gorí raikké. Ar baki asé dé Ruáinga iínoré endilla ziyól hánat dóil goríyoré toitta bon goríyoré aijjé, kintu Mog bagiye endilla zulúm kotole am goijjé dé iínor inkar ó gorédde, yíanor yó dahá zar, kintu sáit gorédde óite gilé sóiyi mamela fo goríyoré aibó, eén hoiyóre Ruáingar expert ókkolor torfottún hoódde yíanor yó dahá zar. Ehá, decthí ammare fozzato soledde soler, ehón Bormá ammare noiya bút gorí, noiya hókumot uiththé dé, ibá ammare ze anatíng goijjé, ze genocide goríbar order diyé, ite president boni giyé goi. Ehá, president bononor baade foila sátot decór muntu parliament ammare uggúa speech diyé dé ibát oinno age president boinné dé iín loiyóre becá-becí forók boni giyé goi. Kiyólla Min Aung Hlaing e zibá niki Pyidaungsu Hluttaw nayaka bononor baade endilla zibá Bogyoke Aung Aung Lin Dwe hoóde híte parliament speaker hísafe bonileyó íte hotábattára hoibár cómmare íte sirottún lamiyóre nise boiyóre ítare matá ímikká goríyoré sóidar dóil goríyoré goijjé dé dahá giyé. Baade iín zibá parliament speaker asé, híte hókumot goríbar, kanun banaibár, insáfor ziín niki tor-torika asé, iín tinúare héndilla banai fare dé, héndilla uggúa power ola maincé Min Aung Hlaing ore matá ímikká gorí sóida goronor maáni óilde Min Aung Hlaing or héddur power ola ar kiyó Bormá ammare nai dé yían héndilla goríyoré dahár. Kiyólla Thein Sein or átor ammare accíl dé héndilla thaimot odda e torika ibá estemal nógoré. Thein Sein ye ódode song goríbar cómmare, zimmadari loibar cómmare, ziín parliament speaker asé, hítara ódode zar zar zagat tete boiccé, boiyóre ódode ziín niki song gorar ham asé, iínor babote cúndor goríyoré diyé, baade zibá niki Thura Shwe Maung asé, ítar torfóttun ódode parliament speaker hísabe mozbut goríyoré tíyai accíl, kintu ehón Min Aung Hlaing or uore honíkka nái. Ar zibá niki dui lombor military senior general accíl Soe Win, ítare military hamottú félai diyóre consultative committee mare zimmadar hísafe diyé, ódode tar control mare táke fán. Ar héndilla Min Aung Hlaing or torfóttun bout hotábattára hoiyé dé héçe 2020-r zibá niki búthor mamela asé, iínor babote hoiyé, baade héndilla zedún niki decór bútore fozzat ókkol soler, iínoré kurai aníbolla, baade dimokresir torika loiyóre zaibolla, ar decór bútore zedún niki naittefakiyot asé, iínoré milai aníbolla, age zendilla niki bút sur goríyore goijjé de ibár dóil noóibolla, muúntu héndilla mozbuti sistem bana foribó, decóre sóola foribó, bidec loi taalukat bála gora foribó, decóre torki gora foribó, héndilla héndilla hotábattára ókkol hás gorí pablikor muúntu noiya president hísabe ítar torfóttun boyan ókkol diyé de yíanoré yó zana giyé, ar kessú kessú zaga ókkolor mazé siyasi kedi ókkol eri dibo buli hoiyóre yó héndilla hóbor ókkol dahá zar. Zendilla óibo goi, hítar torfóttun ódode Borma agagurare military óiccóiya hísabe héndilla rakíbolla, military dóil powerful ar Bormar mazé nái de híyan pablikor hókumot hótom gorí félaibar tar ekkán rasta buli hoi Bormar siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.